Tiprasa kami amjai rogo sak hamya bemar bai kubul jak rogno thangai nai kha nukhungkhung bruino chuba chuklai ka sak hamya te thuinai nukhungno 14 Bujung Nagar Wakhi Nagar manja kha chuba chuthaniwo Tipramotha Block President Deepak Debarmana khobui juda juda adong songrok Bureau Report Nogbai TV Hambai sin media rongo suntini chaita jaga thangjaka ngakai pulla ngakai sung obisoron bisiwo kaisa horokcha tini khana binikhai condolence tongmani gaboni pore sung Wakhi Nagar ayang Soidrampara aro ngakai duijona masan khorokcha ni ngakai mane condolence tongo ngate khorokcha ngakai bisna klaijak mane urugimani onek baloka 2-3 bosor kahing thanga be yarabo sungthangai chubakya ngai tabuk sungoro sokakya omo ngakai sini Saudarsi Nagar bisi Morabari ingo para orobo thangnai ko koyekdin 27 tariko mane thuithangka ngai bini family mane tabuk jarai khoroksa bini tongmani kai khub mane borokbo chugyani bisingtui obo khanawai sung sini je elkarni je sin leader ok sahama bisingtui dorma kisimisa chuba chur phakya jaga sab banja phakya na tin chuba thani sumoro phakya sini block secretary tongo sini YTF ni West District ni vice president tongo tai sini local ni tabuk Saudarsi Nagar ni member tongo sini vice chairman tongo tabuk sini leader je YTF je chalok tongnai tabuk elkarboni borok tongoro sung palbak saka phagino dike chuba phaketa hambai